Na da a miyabaloy a smbag o pagtaw niyan a rowar sa kiyatharoa iran sa pakaawaan iyo so manga taal ko Lot ko ingd iyo. Mataan siran a manga taw a psosoti. Na siyabot ami skaniyan go so talok on inonta so karoma niyan, ka inokor ami skaniyan a pd ko mitatalimbagak. Na piyakaoranan ami siran sa oran a ator, na miyakaratarata a iniyoran ko piyamakaikhtiyar a da siran dn paratiyaya. Tharoa ngka a so podi na rk o Allah, go kalilintad sii ko manga oripn iyan a pinili iyan. Ino so Allah aya lbi a mapiya antawaa so ipnakoto iran. Ba di aya lbi a mapiya so miyadn ko manga langit ago so lopa, go piyakatoronan kano niyan poon ko kawang sa ig, na piyakatowa ami sa sabap rkaniyan so manga sapad a manga pipiya i paras, na da a miyabaloy a kapariyo ko kapakatoan iyo ko kayo niyan. Ba adn a Tuhan a pd o Allah, kna ka siran na pagtaw a primbangn iran so Allah. Ba di aya lbi a mapiya so biyaloy niyan so lopa a ttakna, go tiyagoan iyan so pagltltan iyan sa manga lawas a ig, go tiyagoan iyan sa manga palaw, go tiyagoan iyan so pagltan a dowa a kalodan sa lt. Ba adn a Tuhan a pd o Allah, kna ka so kadaklan kiran na di iran katawan. Ba di aya lbi a mapiya so psmbag ko karargnan igira a miyangni ron, go ppokas ko marata go pmbaloy rkano a pmakasambi ko lopa. Ba adn a Tuhan a pd o Allah, miyakaitoito a kapakatadm iyo. Ba di aya lbi a mapiya so gii rkano nggonanao ko manga lilibotng ko kalopaan go so kalodan, go so pmbotawan rkano ko manga ndo a pmalata ko onaan o limo iyan. Ba adn a Tuhan a pd o Allah, maporo so Allah a kaawat iyan ko ipmanakoto iran on. Ba di aya lbi a mapiya so ppanagipoon ko kapangadn oriyan iyan ko kapatay na khasoy niyan madn so miyamatay go pgpr rkano ko poon ko kawang ago so lopa. Ba adn a Tuhan a pd o Allah, tharoa ngka a bgan iyo i karina niyo o skano i manga bnar. Tharoa ngka a da a matao a taw a matatago ko manga langit go so lopa ko migagaib a inonta so Allah. Go di ran mainngka o anda i kapagoyaga kiran. Ba riyaot o katao iran so akhirat, kna ka siran na pkhadowdowaan siran on, kna ka siran na miyangabobota siran on. Na pitharo o siran a miyamangongkir a ino amay ka mbaloy kami a bota ago so manga loks ami, ba mataan a skami na pmakagmaon dn ko manga kobor. Sabnsabnar a minidiyandir kano a rktano waya, sktano go so manga loks tano gowani. Da ko ongkaya inonta na manga iringa a kabokhag o miyangaoona. Tharoa ngka, lalakaw kano ko lopa na pndapati niyo so miyambtad o kiyakiran ko manga rarata i ongar. Go di ngka siran pmbokoon, go di nggagtn a rarb ka so ikmat iran, na giran tharoon anda dn angkaya diyandi a kapakatalingoma o siksa o skano i manga bnar. Tharoa ngka a matatangkd a khabaloy a marani rkano so sabaad ko ppagalokan iyo a siksa. Na mataan a so Kadnan, na Kadnan ka i tito a mala i gagaw ko manga manosiya, na ogaid na so kadaklan kiran na di siran pnalamat. Na mataan a so Kadnan na katawan iyan, so Kadnan ka na katawan iyan dn so pgmaan o manga rarb iran go so ppayagn iran. Go da a migagaib ko langit ago so lopa a ba di matatago ko Lawh Mahfuz a daptar a mapayag. Mataan a giyangkaya a Qur'an na pphanotoln iyan ko manga moriyataw Israil so kadaklan ko siran na di siran on pagayonayon. Na mataan aya a tito a toroan go limo ko miyamaratiyaya. Mataan a so Kadnan ka na ikokom iyan kiran so kokoman iyan, go skaniyan so domadaag a matao. Na sarigi ngka so Allah, mataan a ska na sii ko bnar a mapayag. Mataan a ska na di ngka mapkineg ko miyamatay, go di ngka mapkineg ko manga bngl so pananawag igira a tomininger siran a kitatalikod. Na da rka i ba ngka manggonanao so manga bota sa kapokas ko kadadag iran, da a mapakaneg ka a rowar ko taw a mapaparatiyaya ko manga ayat ami na siran i mimbabayorantang. Na amay ka makatana kiran so katharo na pakagmawan ami siran sa binatang ko lopa. Pakagmawan ami siran sa binatang ko lopa sa imbitiyarai niyan siran sa mataan a so manga manosiya na miyabaloy siran a so manga ayat ami na di iran tatangkdn. Na sii ko gawii a timoon ami poon ko oman i pagtaw so isa ka sagorompong a pd ko taw a gii niyan pakambokagn so manga ayat ami na siran na pakapnanayawaan siran. Taman sa amay ka makaoma siran ko Allah na tharoon iyan, ino niyo pakapmbokhaga so manga ayat akn, go da niyo oto sesba a katao ino o antonaa so pinggolawla niyo, na makatanak iran so katharo, sabap ko kiyandarowaka iran, na siran na di siran makatharo. Ba iran da mangdagda a mataan a skami na biyaloy ami so gagawii ka an siran on kepepakadeke, go so dawndaw a mipepengilaylay. Mataan a aden a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw a kipaparatiyaya. Na sii ko gawii a kaiyopa ko sanggakala na kalekan so matatago ko manga langit go so manga matatago ko lopa. Inonta so kabaya o Allah, na oman i isa na makatalingoma siran rekaniyan a kipakapangangalimbabaan. Na mailay ngka so manga palaw a aya tarimaa ka on na tetakna, a o ba di sekaniyan na somasagembet sa lagid o kasasagembet o gabon. Galebek o Allah a so mimbaybait ko langowan taman, mataan a sekaniyan i kaip go gii niyo nggolawlaan. Sa taw a mitalingoma niyan so mapiya na aden a bagian iyan a mapiya a di sekaniyan, go siran ko pakaleklek sa alongan oto na kisasarig siran. Na sa taw a mitalingoma niyan so marata na posengen so manga paras iran ko naraka. Teroon kiran ba aden a imbalas rekano a rowar ko pinggolawla niyo. Teroa ngka a aya bo a inisogo raken na so kasimbaa ko Kadnan. Kasimbaa ko ko Kadnan. Angkai a inged a so piyakipagadatan iyan sekaniyan, go rekiyan so langowan taman, go inisogo raken a mabaloy ako a ped ko mimbabayorantang. Go so kapepengadii ko ko Qur'an, na sa taw a montol na pakaontol sa rek bo o ginawa niyan, na sa taw a somilay na teroa ngka a saken na matag ako ped ko pemakaiktiyar. Go teroa ngka a so bantogan na rek o Allah, pakiilayn iyan rekano so manga tanda, pakiilayn iyan rekano so manga tanda iyan na kekilalan iyo oto. Na da ko Kadnan ka i ba niyan kalilipati so gii niyo nggolawlaan. Surah Al-Qasas. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Ta, Sin, Mim. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Giya na manga ayat ko kitab a miyakaosay. Pembatiyaan ami reka so sabaad ko totolan ko Musa ago so Piraon sii ko benar a bagian o pagtaw a kipaparatiyaya. Mataan a so Piraon na mipeporo ko lopa go biyaloy niyan so taw ron a miyambabaad. Pangangarasiyan iyan so sabaad kiran, pepenombaliin iyan so manga wata iran a manga mama na pelembaan iyan so manga babay kiran, mataan a sekaniyan na miyabaloy a ped ko pemaminasa, na kabaya ami a ikalimo ami so siran a piyamangarasiyan ko lopa, go baloyin ami siran a pekaonotan, go baloyin ami siran a manga waris, go kepaarn ami siran ko lopa, go pakiilay ami ko Piraon, go so Haman, go so tantara iran a dowa a poon kiran so siran na ipkelek iran. So siran na ipkelek iran. Na inilaham ami ko Yohanid a ina o Musa a pakasosowa ngka sekaniyan na o ba ngka kaleken sa ba kamaratai sekaniyan, na anoda ngka sekaniyan ko kalodan a Nile, go di ka kelek, go di ka mboboko. Mataan a sekami na pakandoden ami sekaniyan sii reka, go mbaloyin ami sekaniyan a ped ko manga rasol. Na miyatoon sekaniyan o manga talok ko Piraon, ka kagiya a kebaloy ko bagian iran a ridoay go boko. Mataan a so Piraon go so Haman go so manga tantara iran a dowa na miyabaloy siran a manga ribat. Na pitero o Asiya a karoma o Piraon a ipakapiya ginawa a bagian ko ko bagian ka. Go bagian ka, di niyo mbonoa sekaniyan, masiken a makaompiya rta, odi na kowaan ta sekaniyan a wata ta a siran na di iran mainengka. Na miyabaloy so poso o ina o Musa a makakawang. Mataan a maito bo na kepayag iran den oto, o da ami kesa so poso iyan ka aden mabaloy a ped ko miyamaratiyaya. Na pitero iyan ko babay niyan a tondogan ka sekaniyan, na tiyaodan iyan sekaniyan sa mawatan a siran na di iran mainengka. Na ineren ami sekaniyan ko pemakasosoron sa paganay na pitero o babay niyan a ino oto roon ko rekano so taw ko isa a walay a tagikoren iran sekaniyan rekano go siran na siyapen iran sekaniyan. Na piyakakasoy ami sekaniyan ki ina iyan ka aden makapiya ginawa niyan, go an di makamboboko, go an iyan katokawi a mataan a so diyandi o Allah na benar, na ogaid na so kadaklan kiran na di iran katawan. Na kagiya isampay ko kaketerotop o bager iyan go mike mirsad na bigan ami skaniyan sa ongangen go katao, na lagid aya man a kambalasi ami ko mipiyapiya. Na somiyold ko bandar a inged sii ko masa a kalilipat o taw ron, na miyakatoon on sa dowa a mama na gii siran bono. Giyangkaya isa on na ped ko tampil rekaniyan, na go giyangkaya ikadowa na ped ko ridoay niyan. Na miyangni rekaniyan sa tabang so ped ko tampil rekaniyan sii ko ped ko ridoay niyan, na siyontok sekaniyan o Musa, na miyapatay niyan, pitero iyan a giyaya na ped ko galebek o shaytan, mataan a sekaniyan na ridoay a pakadadag a mapayag. Pitero iyan, Kadnan ko, mataan a saken a kiyandarowakaan ko a ginawa ko na napii ako ngka. Na niyapiya niyan sekaniyan, mataan a so Allah a sekaniyan so manapi a makalimoon. Pitero iyan, Kadnan ko, sabap ko kinipangalimoon ka raken na di ako den mabaloy a tabanga o manga rarata i ongar. Na kiyapitaan ko bandar a inged a maalek a pakatatanaan iyan i mapenggolawla niyan, na sa maoto na so miyakitabang on kagai na pekitabang on peman. Pitero on o Musa, mataan ka a tito a ribat a mapayag, na kagiya makadiyat iyan a kapetan iyan so ridoay iran. Na pitero o pekitabang, Hay Musa, ba ngka kediyat a mbonoon ako ngka lagid o kiyapamono ka sa taw kagai. Da kediyat ka a rowar sa kabaloy ngka a talibono ko lopa, go di ngka kediyat o ba ka mabaloy a ped ko pemangompiya. Na miyakaoma a mama a poon ko kilid o bandar a inged a gii nggagaan, pitero iyan, Hay Musa, mataan a so manga nakoda na pepegopakatan ka iran, ka mbonoon ka iran. Na awa ka, mataan a saken sa makapantag reka na ped ko pemangoyaw sa mapiya. Na miyawaroo a pekelek a nomanayaw sa mapenggolawla niyan. Pitero iyan, Kadnan ko, sabot ako ngka poon ko pagtaw a manga darowaka. Sabot ako ngka poon ko pagtaw a manga darowaka. Na kagiya makasangor sa tampar sa Madian na pitero iyan, O ba bo so Kadnan ko na nggonanaon ako niyan ko ontol a lalan. Na kagiya makaoma ko ig sa Madian na miyatoon iyan on a madakel a taw a pemanageb siran. Go miyatoon iyan ko kababaan iran a dowa a babay a pengeren iran so manga kambing iran. Pitero iyan, Ino kano anan? Pitero a dowa oto a di kami pakasageb taman sa di domlas. Taman sa di domlas so pemamagonong sa kambing. Na so ama ami na lokes a matowa. Na inisageb iyan siran. Oriyan iyan na somiyong ko kasisirongan na pitero iyan, Kadnan ko, mataan a saken a apiya antonaa i initoron ka raken a pangenengken na makakediyat aken. Na miyakaoma on so isa sa dowa oto a babay a pepelalakaw a pekemamala. Pitero iyan a mataan a si ama na tawagn ka niyan, ka imbalas iyan ka so balas o kinisageben ka rekami. Na kagiya makaoma on go piyanotol iyan on so manga totol ko miyasowa iyan na pitero o Shuaib, Di ka pekelek ka miyakalidas ka ko pagtaw a manga darowaka. Pitero o isa sa dowa oto a babay, Hay ama, sokay ngka sekaniyan, mataan a mapiya a taw a sokayan ka ka mabeger a kesarigan. Pitero o Shuaib, Mataan a saken na kabaya aken a pakipangaroma ko reka so isa sangkai a dowa a wata aken. Sa asar ka nggalebeken ka raken so sa 8 ragon na o tarotopan ka a 10 ragon na poon sa kabaya ka, ka di ko kabaya i ba ko seka pakaregni. Ketoon ako ngka o miyog so Allah a ped ko manga bilang a taw. Pitero o Musa, giyanan i pasad ta ko let aken ago so let ka. Apiya anda ko dowa a talik i mitoman aken na di ako ron kemaridoan na so Allah sii ko gii tateroon i saksi. Na kagiya matarotop o Musa so talik na lomiyalakaw a ped iyan si karoma niyan na miyakailay ko kilid o palaw sa apoy na pitero iyan ki karoma niyan, Tarkeno, mataan a saken na miyakailay ako sa apoy na kalokalo o kawitan ko sekano a poon rekaniyan sa totol. O di na waga a poon ko apoy ka an kano makatirarang. Na kagiya makatalingoma on na miyatawag ko kilid o balintad sa kawanan sii ko darpa a piyakambarakat poon ko kayo. Hay Musa, mataan a saken a saken so Allah a Kadnan o manga kaadn, na itogen ka so badas ka na iniitog iyan, na kagiya mailay niyan a gii kawkaog lagid o ba sekaniyan nipay na tomininger a pepelagoy. Go da kasoy na miyatawag, Hay Musa, sangor ka, go di ka kelek, mataan a seka na ped ko kipakasasarig. Soleden ka a lima ngka ko lig o bangkala aka, ka mapakaliyo a sindaw a kena a ba sakit, go kakepen ka a lima ngka poon ko kalek, na giya na dowa a tanda poon ko Kadnan ka a isempay ko Firaon go so manga nakoda o pagtaw niyan. Mataan a siran na miyabaloy siran a pagtaw a manga songkelid. Pitero iyan, Kadnan ko, mataan a saken na miyakapatay ako kiran sa sakataw, na ikelek aken o ba ako iran bonoa. Na so pagari ko a Harun na sekaniyan i masagogod a di saken i katero, na sogoan ka a sekaniyan a ped aken a pepakatabang a pekabenar ako niyan, a pkhabnar ako niyan, mataan a sakn na ipkhalk akn o ba ako iran pakambokhag. Pitharo o Allah a imbagr ami ko barokan ka so pagari ngka, go snggayan ami skano sa goos na da a misampay ran rkano a marata sabap ko manga tanda ami na skano a dowa go so miyonot rkano i pmakadaag. Na kagiya makaoma kiran so Mosa a rakhs so manga tanda ami a manga rarayag na pitharo iran a da ko ongkay a inonta na balik mata a pimbabaas, go da tano maneg a ongkay ko manga loks tano a miyangaona. Na pitharo o Mosa a so Kadnan ko i matao ko taw a miniyoman iyan so toroan a poon ko hadapan iyan, go so taw a kaadn a bagian iyan so pakatondog a ingd, mataan aya a di pakadaag so manga darowaka. Na pitharo o Firaon, hay manga nakoda, da a katawan ko a bagian iyo a Tuhan a salakaw rakn, na kombaan ako ngka hay Haman sa lipaw na mbaaln ako ngka sa bantabantay ka an ako makapanik ko Tuhan o Mosa, ka mataan a sakn na ikakarang ko dn skaniyan sa pd ko manga bokhag. Na miyanakabor skaniyan go so manga tantara iyan ko lopa sa diyontol, go inipagarangan iran sa mataan a siran na di siran kami pakandodn. Na siniksa ami skaniyan go so manga wata, go so manga tantara iyan na inibowang ami siran ko kalodan, na pamimikiran angka o antonaa i miyamtad o kiyakiran ko manga darowaka. Na biyaloy ami siran a manga nakoda a ipnanawag iran so naraka, na sii ko alongan a kiyaman na di siran khatabangan. Na tindog ami siran sangkaya doniya a morka, na sii ko alongan a kiyaman na siran na pd ko inipamowang. Na sabnsabnar a inibgay ami ko Mosa so kitab ko oriyan o kiyabinasa ami ko miyagapidapid a manga pagtaw a paganay, manga liliwanag a osayan ko manga manosiya go toroan ago limo ka an iran katanodi. Na kna a ba ka matatago, ya Muhammad, ko kilid o palaw a tampar sa sdpan, gowani ko iilaham ami ko Mosa so sogoan, go kna a ba ka pd ko kipakamamasa. Na ogaid na miyadn kami sa miyagapidapid a manga pagtaw na miyakalndo kiran so omor, go kna a ba ka pbaling ko manga taw sa Madyan a pbatiyaa ka kiran so manga ayat ami, na ogaid na tatap a skami i miyanonogo ko manga sogo. Go kna a ba ka matatago ko kilid o palaw, gowani a mananawag kami, na ogaid na limo a poon ko Kadnan ka, ka an ka mapakaiktiyar so pagtaw a da a miyakatalingoma kiran a miyamakaikhtiyar a miyaonaan ka an siran makatanod. Na o da aya na so khasogat iran a tiyoba sabap ko miyanggalbk o manga lima iran na tharoon iran a Kadnan ami, ino kami ngka da sogoi sa sogo, ka an ami kaonotoi so manga ayat ka, go an kami mabaloy a pd ko miyamaratiyaya. Na kagiya makaoma kiran so bnar a poon ko hadapan ami na pitharo iran, ino ron da bgan so lagid o inibgay ko Mosa. Ba iran da ongkira so inibgay ko Mosa gowani, pitharo iran a dowa a balik mata a mitabanga siran, go pitharo iran a mataan a skami na oman i isa kiran na inongkir ami. Tharoa ngka na awiti ako niyo sa kitab a poon ko hadapan o Allah, a skaniyan i lbi a pakatoro a di giya dowa aya a kitab. Kaonotan ko skaniyan o skano i manga bnar, na o di ka iran masmbag na tangkda ngka a aya bo a pagonotan iran na so manga kabaya iran a ribat, na ba adn a taw a makalbi a dadag ko taw a inonotan iyan so kabaya iyan a ribat, a kna a ba toroan a poon ko Allah. Mataan a so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a manga darowaka. Na sabnsabnar a piyakasonosono ami kiran so katharo, ka an siran makatanod. So siran a inibgay ami kiran so kitab ko onaan aya na siran a skaniyan i paparatiyayaan iran. Go igira pmbatiyaan kiran na pitharo iran a piyaratiyaya ami aya, mataan aya a bnar a poon ko Kadnan ami, mataan a skami na miyabaloy kami ko onaan aya a mimbabayorantang. Siran man na imbgay kiran so balas kiran sa takp sabap ko kiyapntang iran go ipagrn iran so mapiya ko marata go so sabaad ko inibgay ami kiran na ipmamgay iran. Go igira a miyaneg iran so ilang na ptalikodan iran oto go giiran tharoon a rkami so manga galbk ami na rkiyo so manga galbk iyo. Kalilintad a sii rkano, da singanin ami ko da a manga mlng iyan. Mataan a ska na di ngka khatoro so taw a kiyababayaan ka, na ogaid na so Allah i toro ko taw a kabaya iyan, go skaniyan i matao ko kikdg ko ontol, ko kikdg ko ontol. Na pitharo iran a onoti ami so, a onoti ami. Na pitharo iran a onoti ami so toroan a pd ami ska na khagawa kami ko lopa ami, ba ami siran da snggay sa lindonga a panarigan a khawiton so manga onga o langowan taman a pagpr a poon ko hadapan ami, na ogaid na so kadaklan kiran na di ran katawan na madakl a bininasa ami a pagingd a inisonor iran so kaoyagan iran na katatan so manga darpa iran a da kabalingi ko oriyan iran inonta so maito na aya btad ami na skami i manga waris. Na da ko btad o Kadnan ka i ba niyan binasaa so manga ingd taman sa di niyan kasogoan so ponsongan iyan sa sogo a pphakabatiya kiran ko manga ayat ami, go da ko btad ami i ba ami binasaa so manga ingd inonta o so taw ron na manga darowaka. Na so inibgay rkano a apiya antonaa na matag sagad a kapipiya ginawa ko kaoyagoyag ko doniya go parahiyasan on, na so sisii ko Allah i tomo ago kakal, ba niyo di mapnggdagda. Ino so taw a diniyandiyan ami skaniyan sa diyandi a mapiya na skaniyan na khatomo niyan oto, khatomo niyan oto. Ba lagid o taw a piyakisawitan ami ron so matag sagad a kapipiya ginawa ko kaoyagoyag ko doniya, oriyan iyan na skaniyan ko alongan a kiyama na pd ko pmakadarpa ko naraka. Na sii ko gawii a tawagn iyan siran na tharoon iyan, anda i manga sakoto akn siran so initgo niyo so pmakatabang rkano? Tharoon o siran a piyamadayan siran o katharo o Kadnan ami, siran aya so diyadaag ami, diyadaag ami siran lagid o kiyadadaag ami a ngiyas kami kiran ka sii kami rka kna a ba ami so sogoan i kiyasimbaa iran rkami. Na adn a tharo sa tawagan iyo so ipphmanakoto niyo, na tawagn iran siran na di iran siran masmbag. O kasandongan iran so siksa na mandingandingan iran a o ba siran bo miyabalay a kipakaontol. Na sii ko gawii a tawagn iyan siran na tharoon iyan, antonaa i inismbag iyo ko manga sogo? Na karimbotan siran o manga totol sa alongan oto na siran na di siran makapmagisii. Na so pman so taw a mitawbat go miyaratiyaya go minggalbk sa mapiya na matatangkd a kabaloy a pd ko miyamakadaag. Na so Kadnan ka na pagadn iyan so nganin a kabaya iyan go gii sesamili, da a miyaadn a bagian iran ko kasesamili. Soti so Allah go maporo a kaawat iyan ko ipnakoto iran on. Na so Kadnan ka na katawan iyan so pagmaan o manga rarb iran go so papayagn iran. Go skaniyan so Allah, da a Tuhan inonta skaniyan, rk iyan so podi sa awal go sa akhir. Go rk iyan so kokoman, go ron kano pkandoda. Tharoa ngka, ay gda iyo o baloya o Allah rkano so gagawii a tatap sa taman ko alongan a kiyama antawaa i Tuhan a salakaw ko Allah a kawitan kano niyan sa maliwanag, ino kano di pmamakineg? Tharoa ngka, ay gda iyo o baloya o Allah rkano so dawndaw a tatap sa taman ko alongan a kiyama antawaa i Tuhan a salakaw ko Allah a kawitan kano niyan sa gagawii a ppakadk kano ron, ino kano di pngilaylay? Go pd ko limo iyan a kinisnggay niyan rkano ko gagawii ago so dawndaw ka an kano ron pkadka, go an kano gii makambabanog ko kakawasaan iyan, go an kano makapnalamat. Na sii ko gagawii a tawagn iyan siran na tharoon iyan, anda i manga sakoto akn a siran so initgo niyo? Na morot kami ko oman i pagtaw sa saksi na tharoon ami bayan niyo i karina niyo, na katokawan iran a mataan a so bnar na rk o Allah, go mailang kiran so pimbabaas iran a kabokg. Mataan a so Karun na miyaadn a pd ko pagtaw o Musa. O Musa na inombawan iyan siran go bigan ami skaniyan ko manga kakawasaan, mataan o sobo so manga gonsi iyan na mataan a kipnd ko madakl a manga babagr. Gowani na pitharo on o pagtaw niyan, di ka sosonor, mataan a so Allah na di niyan khababayaan so kikasosonor. Go tontonn ka so inibgay rka o Allah ko ingd a maori, go di ngka pkalipati so kipantag ka ko doniya, go piyapiya ka lagid o kiyapiyapiyai rka o Allah, go di ngka pngontarma so kapaminasa ko lopa. Mataan a so Allah na di niyan khababayaan so pmaminasa. Pitharo iyan a aya bo a kinibgan rakn saya na makapantag ko katao a sisii rakn. Ba niyan di katawi a mataan a so Allah na sabnar a bininasa niyan ko miyaonaan iyan so manga pagtaw a skaniyan i lbi a di skaniyan i bagr go lbi a madakl i miyatimo. Na di ipagiza ko manga baradosa so manga dosa iran. Na lominiyo ko pagtaw niyan ko kiyapaparahiyasan niyan. Pitharo siran a pkhababaya ko kaoyagoyag ko doniya a o ba dn bo a rktano ko lagid o inibgay ko Karun, mataan a skaniyan i tito a kirk ko ontong a mala. Na pitharo siran a piyamgang ko katao, dowandowa ngkano so balas o Allah i lbi a mapiya a rk o taw a miyaratiyaya go minggalbk sa mapiya, na da a khabgan on a rowar ko manga papantang. Na liyandng ami skaniyan ago so darpa iyan ko lopa na da a miyaadn a bagian iyan a pagtaw a katabangan iran skaniyan a salakaw ko Allah, go da mabaloy a pd ko miyangasasabt iran a ginawa iran. Na miyabaloy so siran a mindingandingan ko darpa iyan kagai a giran matero a pmmsako ko kamataan a so Allah na pphakaoladn iyan so rizki ko taw a kabaya iyan ko manga oripn iyan go pphakasimpit niyan o da kami kalimoon o Allah na mataan a liyandng kami niyan pn. Pmmsako mataan aya a di pakadaag so manga kapir. Giyangkoto a ingd a maori na isasnggay ami oto o bagian a bagian o siran a di siran khabaya a manga rasi ko lopa go di pminasa. Na so mababantog a ingd na bagian o kipanananggila. Sadn sa mitalingoma niyan so mapiya na adn a bagian iyan a tomo a di giyoto. Go sadn sa mitalingoma niyan so marata na da a imbalas ko siran a minggolaola ko manga rarata a rowar ko pinggolaola iran. Mataan a so tomiyoron rka ko Qur'an na pkakasoyin ka niyan dn ko kandodan. Ko kandodan, tharoa ngka so Kadnan ko i matao ko taw a minitalingoma niyan so toroan, go so taw a skaniyan na matatago ko kadadag a mapayag. Na kna a ba ngka mapipikir, ya Muhammad, i kiilahmn rka ko kitab ogaid na limo a poon ko Kadnan ka, na di ka dn pmbaloy a tabanga o manga kapir. Go di ka iran dn pakialang ko manga ayat o Allah ko oriyan o masa a kinitoron iyan rka, go panolon ka so kasimbaa ko Kadnan ka, go di ka dn pmbaloy a pd ko manga pananakoto. Go di ka pnongganoy sa pd o Allah a Tuhan a salakaw. Da a Tuhan a inonta skaniyan. So langowan taman na khabinasa i inonta so daat iyan. Rk iyan so kokoman go ron kano pkandoda. Surah Al-Ankabut. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Alif Lam Mim. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Batiyarima o manga manosiya sa di siran pkodiin a sarag iran matero a miyaratiyaya kami, na siran na di siran tiyobaan. Na sabnsabnar a tiniyoba ami so miyaonaan iran na mataan a pntoon dn o Allah so mimamataan go mataan a pntoon iyan dn so manga bokeg. Batiyarima o siran a gii nggagalbk ko manga rarata sa kapagaloyan kami kiran. Kapagaloyan kami kiran. Miyakaratarata so ipkokom iran. Sa taw a mabaloy a aarapn iyan so pitoonaan iyan ko Allah na mataan a so diyandi o Allah na pakatalingoma dn go skaniyan so pkaneg a matao. Na sa taw a managontaman na makapnagontaman sa rk bo o ginawa niyan. Mataan a so Allah na sabnar a di makapangangarongan ko manga kaadn. Na siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na mataan a lalasn ami kiran dn so manga dosa iran. Go mataan a ibalas ami kiran dn so mapiya ko pinggolawla iran. Na piyanginsan ami ko manosiya so kapiyapiyai niyan ko mbala a loks iyan sa samporna a kapiyapiya. Na o tgln iran rka a kisakoton ka rakn ko da rka on a katao na di ngka siran pagonoti, sii rakn so kandodan iyo na panotoln ko rkano so pinggolawla niyo. Na siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na matatangkd a pakasoldn ami siran dn ko sorga a pd o manga bilang a taw. Na adn a pd ko manga manosiya a taw a gii niyan tharoon a piyaratiyaya ami so Allah na igira a miyaringasa makapantag ko Allah na baloy na niyan so pangarasi o manosiya a isn o siksa o Allah. Na ibt o adn a makaoma a tabang a poon ko Kadnan ka na mataan a tharoon iran dn a mataan a skami na aya btad ami na pd iyo. Ba di so Allah i matao ko nganin a sisii ko manga rarb o manga kaadn. Na mataan a katawan dn o Allah so miyamaratiyaya go mataan a katawan iyan dn so pmanangin. Na pitharo o siran a miyamangongkir ko siran a miyamaratiyaya a kdgan iyo so okit ami ka awidan ami so manga dosa niyo. A da a kaawidan iran ko manga dosa iran a maito bo, mataan a siran na tito a manga bokeg. Na mataan a kaawidan iran dn so manga dosa iran go so manga dosa o diyadag iran a rakhs o manga dosa iran. Go mataan a ipagiza kiran dn ko alongan a kiyama so pimbabaas iran a kabokeg. Na sabnsabnar a siyogo ami so Nuh ko pagtaw niyan na miyakatarg kiran so 1000 ragon korang bo sa 50 ragon, na piyolang siran o ig a mala a siran na manga darowaka. Na siyabt ami skaniyan ago so manga pd a miyakada ko kapal, go biyaloy ami oto a tanda ko manga kaadn. Go siyogo ami so Ibrahim, gowani na pitharo iyan ko pagtaw niyan a sowasowatan iyo so Allah go onoti niyo skaniyan. Giyoto man i mapiya rkano o skano na katawi niyo. Aya bo dn a pzimbaan iyo a salakaw ko Allah na manga barahala go pphangmbaalan iyo a kabokeg. Mataan a so pzimbaan iyo a salakaw ko Allah na da a makakapaar iran rkano a pagpr na tontotan iyo sii ko Allah so pagpr, go simbaan iyo skaniyan, go panalamat kano rkaniyan, ka ron kano pkandoda. Na o ba niyo pakapmbokhaga so rasol, na sabnar a piyakambokhag o manga pagtaw a miyaonaan iyo so manga rasol. Na da a paliyogat ko rasol a rowar ko kapamakasampay o sogoan a mapayag. Ba iran da mangdagda o andamanaya i kapanagipoona o Allah ko kapepengadn o oriyan niyan na khasoy niyan skaniyan madn. Mataan a giyoto man sii ko Allah na malbod. Tharoa ngka a lalakaw kano ko lopa na pamimikiranan iyo o andamanaya i kipoon iyan madn ko manga kaadn. Oriyan iyan na so Allah na pngadn sa kapangadn a mori. Mataan a so Allah na sii ko langowan taman na gaos iyan. Siksaan iyan so taw a kabaya iyan go ikalimo iyan so taw a kabaya iyan na ron kano pkandoda. Na da rkano i ba niyo kapalagoy so siksa sii ko lopa, go da sii ko langit, go da a bagian iyan a salakaw ko Allah a panarigan go da a tabanga. Na siran a miyamangongkir ko manga ayat o Allah go so kitoonaan rkaniyan na siran man na kaadaan siran sa panginam ko limo akn, go siran man na adn a bagian iran a siksa a malipds. Na da a miyabaloy a smbag o pagtaw o Ibrahim a rowar sa kiyatharoa iran sa bonoan iyo skaniyan, odi na totongan iyo skaniyan, na siyabt skaniyan o Allah poon ko apoy. Mataan a adn a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw a mapaparatiyaya. Na pitharo iyan a aya bo dn a kinowa niyo a salakaw ko Allah na manga barahala a pingginawai iyan o lt iyo sii ko kaoyagoyag ko doniya. Oriyan iyan na sii ko alongan a kiyamat na taplisn o sabaad rkano so sabaad, go ipaninta o sabaad rkano so sabaad, go darpa iyo so apoy, go da a bagian iyo a pmakatabang. Na piyaratiyaya skaniyan o Lut, na pitharo o Ibrahim a mataan a sakn na pgapasa ako ko Kadnan ko, mataan a skaniyan na skaniyan so mabagr a maongangn. Na inibgay ami rkaniyan so Ishaq go so Yaqub, go inisnggay ami sii ko manga moriyataw niyan so kananabii go so kitab, go inibgay ami ron so balas rkaniyan sii sa doniya, go mataan a skaniyan na sii sa akhirat na pd dn ko manga bilangataw. Go skiyogo ami so Lut, gowani na pitharo iyan ko pagtaw niyan, mataan a skano na psogokn iyo dn so pakasisingay. Da a miyakaona rkano saya a isa bo ko manga kaadn. Ino a mataan a skano na sabnar a pphangabayaan iyo so manga mama go pmagayang kano ko lanlan go gii niyo nggolawlaan ko kalimodan kano so marata, na da a miyabaloy a smbag o pagtaw niyan a rowar sa kiyatharoa iran sa talingomaan ka rkami so siksa o Allah o ska na pd ko manga bnar. Pitharo iyan, Kadnan ko, tabangi ako ngka ko pagtaw a pmaminasa. Na kagiya miyaoma o manga sogo ami a manga malaikat ko Ibrahim so mapiya a totol, na pitharo iran a mataan a skami na mbinasaan ami so taw sangkaya ingd. Mataan a so taw ron na miyabaloy siran a manga darowaka. Pitharo o Ibrahim a mataan a matatago roo so Lut. Pitharo iran a skami i matao ko taw a matatago roo, mataan a sabtn ami dn skaniyan ago so talok on, inonta si Waila a karoma niyan, ka miyabaloy a pd ko pthatalimbgk ko siksa. Na kagiya makaoma so manga sogo ami ko Lut na minimboko iyan siran go inigagt siran a rarbiyan. Na pitharo iran a di ka phlk go di ka mboboko, mataan a skami na sabtn ami ska ago so talok rka, inonta so karoma ngka ka miyabaloy a pd ko mitatalimbgk. Mataan a skami na pagowitan ami so taw sangkai a ingd sa siksa a poon ko langit, sabap ko kiyapanongklid iran. Na sabnsabnar a inibagak ami aya a tanda a mapayag ko pagtaw a pngdagdaan iran. Go siyogo ami sii ko pagtaw a Madian so pagari ran a Shuaib, na pitharo iyan, hay pagtaw akn, simbaa niyo so Allah go kalkn iyo so alongan a maori, go di kano pribogar ko lopa sa pmaminasa kano. Na piyakambokhag iran skaniyan, na miyadansar siran o linog na kiyapitaan siran ko darpa iran a miyamangndr. Go bininasa iran, go bininasa ami so pagtaw a Ad go so pagtaw a Samud. Na sabnar a miyapayag rkano so sabap ko manga darpa iran, go piparasan kiran o shaytan so manga galbk iran. Na kiyaalangan iyan siran ko lalan a ontol, aya btad iran na pmakailay siran. Go bininasa ami so Karon, go so Firaon, go so Haman, na sabnsabnar a minioma kiran o Musa so manga rarayag a karina, na miyanakabor siran ko lopa, go da siran makapalagoy ko siksa ami. Na oman i isa kiran na siniksa ami sa sabap ko dosa niyan, na pd kiran so biyotawanan ami skaniyan sa ndoa a ator, go pd kiran so miyadansal skaniyan o sowara a pakapolang, go pd kiran so liyandng ami skaniyan ko lopa, go pd kiran so inld ami na da ko btad o Allah i ba niyan siran psalimboti. Na ogaid na aya Btad iran na so manga ginawa iran i pzlimbotan iran. A ibarat o siran a kominowa siran sa salakaw ko Allah a manga panarigan na lagid o lalawa a mimbaal sa walay, na mataan a aya lbi a malobay ko manga walay na sabnar a so walay o lalawa o siran na kataw iran. Mataan a so Allah na katawan iyan so pphanongganoyin iran a salakaw rkaniyan a sai go skaniyan so mabagr a maongangn. Na giyangkaya a manga ibarat na pngbaalaan ami aya ko manga manosiya na da a pakasabot saya a rowar ko manga tatao. Inadn o Allah so manga langit ago so lopa sii ko bnar. Mataan a adn a matatago saya a tito a tanda ko miyamaratiyaya. Batiya ngka so iniilaham rka a kitab, go pamayandgn ka so sambayang. Mataan a so sambayang na pakasapar ko pakasisingay go so marata. Na mataan a so tadm ko Allah i lbi a mala. Na so Allah na katawan iyan so gii niyo nggolawlaan.